Wuzhou, with a long history, is a city deeply ingrained in tea culture. Liubao tea produced in this mountainous region is one of China's famous black teas, and Waterway was the best choice for Liubao tea to go outside.两广它本来就气候比较湿热，以前有些这种华工它下了奶呀，那个地方就更加湿热，所以说他喝这个茶的话，就会发现好像对那种水土不服一定的好处。所以说我们这个茶当时的话，也会作为一个小茶。像我们这属于温性茶，它可能对我们这个肠胃的刺激就比较，所以说它受众面比较广。With a history of more than 1,500 years, Liubao tea has also developed its own unique processing techniques. 在六堡茶这里呢，我觉得它跟其他的茶类特别不一样的地方，就是我们六堡茶它需要反复的揉捻。那再一个呢，我们六堡茶还有一个很特别的一个工序，它有堆焖这个工序，所以我觉得六堡茶的这个制作技艺呢，它是很独特的。我经营了六堡茶已经15年左右了，现在销量呢是越来越好。一个品质上，还有一个消费理念比较符合大众的需求嘛。